Chinthong constituency kaparlo Umchiken polling station angkang Rongmandu pathu aklam along Aru niphai 17 arni Sixth Schedule awareness lapen mass joining ajai mek kedeng pon along BJP asokbui pinnang an kangraidun abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency kaparlo Umchiken polling station Rongmandu pathu aklam along APHLC rat chari asong pen Sixth Schedule awareness lapen mass joining ajai mek padopon. Labangso ajai mek along APHLC Central Committee pen lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Samson Teron, Rajen Timung, Kursing Timung, Bikram Hanse anparta klemdam rapet kethe keding atum chetongdun. Jaimek along Sixth Schedule aputhak, adui ahoi aputhak lapen kevangji MP kelikji ahut koson pensi APHLC asong pen kachepahaiji ma pu abidi than pachinipon. Mass joining along don 100 ra don 39 adon chingbedun pusi birta longdun. Armu ke-ongpi BJP asong aphan ning kachethe kave ajoksi APHLC asong along chingbedunlo. Lapen CC achunbang Chandra Teron ahin pen kedamtang Bajongkiri pathu aklam along BJP mass joining ajaimek kebipon ahut MAC Avijit Kro kaningjepon Chinthong constituency ke BJP pen akaprek aparty ke avelo pu aputhak Chandra Teron pen lamvoi pipon. Chinthong homosti arlo dak Rongmandu aklam along dak Chinthong constituency committee pen patirpi ponsi dak kachepahamphang amei lapen cheroktok amei padoponlo. Labangso amei along abang pini kadokave don 139 arat ke pini chet dak jakong nangpidunlo, pini chehamphangdunlo. Lasi dak adon pulotangte dak dolang, lasi la bang 139 pu abang kali dopiklang. Lasi dak birta kelong abang ke kedamtang MAC election ahut APHLC atum abang ke dak ke ngarpik hangyang pu, lasi pini abang ke dak ke isi dak arong arat si dak ke aplang che-oiplang asonsi pini dak ke theklonglo, si nelitum song ahin pen tame lake ning arongpik hangjanglo. Lasi neli kedamtang neli ta puver titi, dak ilitum aphai kechan dak laso asong along mei thai kadokave kechan labang ke lake kehaiji angthek hangjanglo lake. Lasi kadokave pini Karbi Anglong arat ta nangkelangdun atum an aphan neli ahin pen kachiningriji abang ke haiji ma haihe ma pu alam abang nelitum ning arlo sat ta ning ibi chibiri. Kechanlo pulotangte lake kehaiji angthek hangjanglo, lasi nanglitum sitame laso asong aphan ning thektha lapen kevangji la MP election, MLA election lapen MC election ahut abang nanglitum angkur chesakthip pen laso asong nangtudun pen nangpehaidun vektha pusi nelitum ahin pen abang ke chiningri ingtunglo. Lapen nelitum laso non lapuson amei abang ke nelitum ningkan arjon ta lake ingtonte. Lasi dak Chinthong homosti det pu abang kali, dak Karbi Anglong arlo homosti 26 along sitame nelitum rongso rongbot along anta doni donthom vele do sita, don vele do sita nelitum ahin pen abang ke kahumri abang ke ingtontelo. Nelitum akemang abang lahelo, dak Karbi lapen tribal avote kedo-an ke epakpak dak laso asong alongsi vangpet nangpo akemang ke lahelo. Ha la konat aso keche kebe atum aphan kapathe, ane kapathe la BJP, Congress lapen kaprek kaprek aparty along abang ke epak ta kosonsi kelele detji ma labangsi jise pen nelitum ahin pen ke mangponlo lahelo. Baiklah. Constituency arlo non amat kachingthur amo abang ke nelitum non kilometer 50 60 bak vang-etlo. Lapu-an ajak keding ta kachingthur amo ke ketheklong ke thangta angthek ave. Tovar ke dak ke avedet khangjanglo. Non dak local MAC ke Avijit Kro ke di. Lasi Avijit Kro alang election campaign ahut kopima kechechak, halaso ateng pen alang rat aphan chipapleng. Jongsi alang rat aphan kachechak ateng pen chipapleng thip pulote alang rat atum ke lake alang longdun ri si non APHLC along vanglang heng. Lapen ke vangjilang dak Chinthong constituency ke lake BJP ke haihelo lake. Lake APHLC haivekpo. Lahelo nelitum ning kachethedam abang ke. Kamatha thekser abang lo kecharli ni ta paprangpik, bang scientist keman atum anta do. Bang halatum ta non reject-etlo ke. Reject bompo. Adet along ke government atum jongsi functioning pameme, klem pameme, chari pameme pute reject bompo. Lasi non Karbi Anglong ta nelitum APHLC atum ke tonlorlo. Non MP 2024 ke hedi itum ta reject nangpo dak pen. Lapen reject vekpo. Lapen Karbi Anglong arat atum ke non ke atok ano ta chini-etlo. BJP ke lake bepari, bepari, bepar si nangkeklem. Kejorlok, Langpi Dehangi bank ta jordetlo. Lason dak thaksi ason ason kejor dopik di, non ta he. Ajat ason ta haladak central government along anta kejorlok. Apotsi corrupted party lo lake, lapen keduk aso atum aphan ke kipu ke keduk aso atum aphan kangthurji pusitame, keduk aso kali, inut banghini atum aphansi kepaplang aparty bina. Lasi keduk akhei atum ke itum rengdun un-e lake. Lasi nelitum ahin pen ke BJP aparty atum aphan ke chuning, rong arat aphan chuningrilo, itum vote kipipedetji aphansi. Athema Hemprek ta itum aphan nangchaklo, Hemprek ta nangpipedetlo. What else? Non ajat ta avelo. Laso apotsi klem thekthelo, na non kedobom MP MLA atum anta cheplangplelo lake, rorelo. Laso apotsi non itum angbong pen chingvai pamesi ilitum Hemprek apharman, Sixth Schedule apharman, voreng apharman, development, educational system, kadokave institution do-an tame ilitum klemponpo APHLC haidet te. Chinthong rong atok ano alangli phri re. Alangli ke ha Diphu si do. Halaso arni ta nelitum Langtuk apam alongsi meeting bi pulo. Amat alangli workers atum gundagiri pen nelitum aphan hadak adim nangchibor-idetsi nelitum sai jok dak Singdoloi along nelitum dak Masoi Ningdeng. Halaso arni ta alangli kaningje arni amatsi nelitum don pharo isi ra don throksi kep armu nelitum along nangchepolu. Lapen pini lethot ta ladak don pharo isi ra don thomkep ra throk. Dak Umchiken a PS along dak BJP Chinthong Mondol along a secretary a PS lo dak. Dak nelitum along don pharo isi ra don throkkep ra isi nelitum APHLC along nangchepolu. Lapen alangli ke Diphu dover mati di. Lasi Chinthong along alangli vote kekon abang ke alangli ke chechinilo. Athe alangli ke Chinthong along ta chiphuri re lapen kelele arong si ong la Abhijit Kro ke. Lasi non kevang ilang MAC, la MAC kalilo, la MP thu ke alanglitum BJP atum ke lake dak Chinthong along ri pen abang rem veklo lake, 100% rem veklo.